He rōpū hou kua tohua e te Kaikōmihana Tamariki hei kimi rongoā mō ngā tamariki rawakore. Kei te kino tonu tēnei tū momo āhuatanga ki roto o Aotearoa nei, nā konā anō i kimihia ai ētahi mātanga hei whakatikatika i te raruraru. He raru nui, he wero nui, engari me whakatika te rawakore o ngā tamariki o Aotearoa. We just can't accept it anymore. We need to do something about it. Um, and I believe that we're, as a, as a country, uh, I think that we can do something about it. He tohunga a Tracey i roto i te mātauranga noho ā-iwi. 13 ngā mātanga nō te ao pakihi, ture, mātauranga, hauora hoki, kua tohua e te Kaikomihana kia rapu i te oranga mō ngā tamariki rawakore. We need to look at you know, the, the whole spectrum in terms of things around housing, in terms around the importance about health, um, early childhood education, the quality of, of our, uh, our whānau relationships, the quality around parenting, all of those issues have to come to the fore. So what we've got is everything on the table. Kotahi te tamaiti i roto i te tokorima kei te tipu ake i roto i te rawakore i Aotearoa. Ko te nuinga o rātou he Māori, he uri nō ngā moutere rānei. Ko te tohutohu ki te rōpū, me aro hāngai rātou ki ngā takenga motuhake a ēnei tamariki. One of the things we need to recognise is that poor children grow up to poor adults. So there's a real intergenerational aspect here. So you have to look at all the contributing factors. You have to look at what it means to live in poverty, to think about some of the ways that we might think about getting out of poverty. Ahakoa he tākuta ia i roto i āna mahi, he māmā anō a Tracey, nā konā e pūmau ana ia ki te kaupapa. I have seven children from a blended family, so um, and I've been in times and I've been a single parent as well, so there's certain things that I can recognise, but I was privileged from the family that I grew up with, and you know, that's what I want all New Zealand kids to be able to grow up um, in those types of families. Me tae atu ngā tūtohutanga a te rōpū ki te Kaikomihana te mutunga o tēnei tau, hei hari māna ki te aroaro o te kāwanatanga. Irena Smith, Te Karere.